Akuluakulu, ng'anga ina zayionekera mboma la Machinga after ndikuti njoka yake yamatsenga ija amanyamula asing'anga ena inapezeka zoti yamuluma sing'anga ameneyo mpaka nakuzima. Pamene tikuonera pano ndi malemu wazima. Kenato nkumazati tafotokozani bwinobwino, chachitika chenicheni ndi chani? Ayi ndithu makosana, timaziwa bwino nkhani yokhuza ndi asing'anga. Paja asing'anga ena amapezeka zona kuti ayala mankhwalawo m'misika mmenemo. Ndiye timaonanso asing'anga ena ati njira imodzi yofuna kukopa anthu amakhala zona kuti akunyamula njoka, njokatu za mtundu wosiyanasiyana. Ena amapeza zoti akunyamula mamba, ena timatha kuona ndithu kuti anyamula satwa kumene. Zimene zitu ena amachita pofuna kukopa anthu kuti no apite pamenepo kapeza mankhwala, kuonesa makamaka kuti iwo ndakaswiri, ali ndi kuthekeratu kuti amatha kunyamula njoka iseweresa, ena kuyika mkhosi kumene. Zimenezo ambiri timakhala tikuona ndithu zikuchitika ndasing'anga. Kwamenenso tinachita chidwi m'masamba mchezo, makamaka ndi mmene xenophobia ikuchitika ku dziko la South Africa, kunazunguliratu footage imene imaonesa msing'anga wina wake ochokatu dziko la Malawi, napeza zoti wayika njoka mkhosi pasipo, ndikuti atayala timankhwala take choncho kuopsezatu anthu pamenepo. Titha kuona ka footage kameneka. Can you put can we see the snake? Don't come close. Don't come closer with the snake. I'm scared. Oh, it's not biting, that one. It's poison. Hey, it's biting. But we use No way. When you are Oh, you use muti. Can I touch Dr. the snake? Issa, traditional healer. Yeah. All right, all From right. Malawi. Okay. Yakhama mos letha yakho. Uthe umalume wakho ufuna ukubona ngomlethe. Ngithi wena uthe ufuna ukubona ke yebo. So, Hayi. phansi ayihamba. Ah, la mhlabathini la iyalimala ngaphansi. Bheka, bheka bafo, mina ngifuna le yabafazi. Hayi, sekingene ebhekini ayibona. Eh. Ngene pekini. Chabwino, taona mmene zimakhalira. Asing'anga ena amakhala kuchita ngati mmene wachitira mkulu ameneyi kumene ku Joni, pofunano kukopa anthu kuti mwina atha kupeza bizinesi kumeneko, ndimene nkhani zake zimakhala zikuyendera nawo. Chimene chinachitika ndichonena kuti kumachinga kudera lina lake limene limadziwika zonena kuti Mbanira, pafupito ndi kwa Ntholowa, pali ka trading kumene koko. Chapambanirapo pali ka trading kenakake, anthu amakhala akuchita mabizinesi awo kumeneko. Kwamene tinapitako kumachinga maso, kwamene timakhala kumeneko, makamaka dera limene lakufupi ndi kwa Ntholowa, malo amenewa tikupadziwa bwino nawo. Chimene chinachitika nchona kuti pamalo amenewa panalitu asing'anga angapo amene amakhala akuchita bizinesi yogulitsatu mankhwala achikuda ndi zina zotero. Ndi pamalo pamenepa panatulukiratu mkulu wina wake, nayenso anali msing'anga, dzina lake ndekutino anali Steve Moyenda, zaka zake zakubadwa ndekuti zinali 46. Ndi iye atafika pamenepo, anafikanso naye ndi katundu wake pamenepo, masaka ake amene amayika zimankhwala zake plusinso zimakalabashi ndi zina zotero. Ndekutino anapeza zoti wampeza msing'anga nzake pamenepo. Atafika pamenepo ndekuti kalonjerana chani, asanayambetu nayenso kuyala mankhwala ake pamenepo. Ndiye zinapeza zoti ali mkati moyankhulana ndi msing'anga nzakeyo, anapeza zoti uja wazatulutsato muchisaka mwake njoka imene tikuiona chithunzi chake chikusera pa screen pathopo. Njoka imene padakali pano ndekuti inaphedwa. Njoka imeneyo ikuoneka kuti ndi mamba ameneyo, kandi kuti anali black mamba ameneyo. Ndi after amusolola muchisaka mwake, anapeza zoti kuyambatu kumuonesa nzakeyo kuti, "Ah, inetu ndikamathamanga bizinesi ndimakhala ndikukopa anthu pogwiritsa ntchito njoka imeneyi." Ndetu sipanatenge maminitsi lo 2 minutes sinakwane, anapeza zoti mkulu ameneyi Steve Moyenda, njoka imeneyo inapezeka zona kuti tu yamuluma pachala dzanja lake ndekuti lakumanzere. Ndi after kumuluma, anapeza kuti wakuwa pamene paja ndikuiponya njoka imeneyo pansi. Posatiratu zimenezi, akuoneka kuti mkulu ameneyi Steve anali mululu wakulu kwambiri, zomweno zinapangisa zonena kuti msing'anga nzakeyo atenge mankhwala ake achikudatu amenewo ndikusapaka pa chilonda pamene analumidwa ndi njoka imeneyo, kuti mwina mwake atha kuthandizika mbali ameneyo. Komano zimaoneka kuti ululu unachuluka kwambiri zoti anakanika kupanga control. Ndi chigulu ndithu chinaunjira pamenepo kuzaonatu zimene zamuonekera Steve. Pena ndi pamene zimazapezeka zona kuti anthu angopanga chiganizo kuti mmene alili munthu ameneyi, tisadikirenso zoti wapakidwa mankhwala achikuda pa chilonda pamenepa. Chimene chingofunikira ndichona kuti tingomutenga tipite naye pa chipatala cha Pantholowa ndi cholinga choti akalandiretu thandizo la chipatala pamenepo. Nkutheka munthu ameneyo ndiye kuti njoka iyi ndi ya poison, ndiye tikachedwerera atha kupeza zoti wazima munthu ameneyi. Nawo zimene zinachitika ndithuti, anthu anamusenza pamenepo msing'anga amene ulendo nayetu ku chipatala cha Kwantolowa. Atafika kumeneko, zinapeza zoti asalandire ndi kulandira thandizo la Zamoyo kumeneko anapezeka zona kuti mkulu ameneyo wagona pomwepo, ndekuti imfa yakenso inali yomweyo. Of course, ndekuti no anthu amene asala pansika pamenepo, ndekuti after kuthamangisa njoka ameneyo, anapeza kuti basi noto kuipha nkuidula mutu, ndimene nkhani zaketo zinendera pamenepa. Ndi after nkhani ngati imene yachitika, anthu ena anathamangira polisi kukafotokoza ku polisi ya kumeneko kuMachinga. Ndi of course polisi inazathamangira kumeneko kukaonatu zimene zinachitika, kumuonekera msing'anga ameneyo. Ndi after kukambirana ndi achipatala, ndikupeza zoti anayesa thupi lake kuti aone chimene chachitika chenicheni, makamakatu chimene chapanga cost moyo wake. Kumeneko achipatala atayesa, pameneno amazabwera ndi ma results kuti mkulu ameneyo Steve ndekuti no nafa chifukwa cha poison ameneno black mambayo ana after ndekuti atamuluma analowetatu mthupi, ndikupeza zoti wapangisa zoona kuti mkulu ameneyi azime. Ndipo a Western Kansilewo amene amayankhulira polisi imene yaMachinga anasimikiza nkhani imeneyi, maso anapitiriza kuchenjeza anthu, makamaka asing'anga amene amakhala akunyamula njoka ngati zimenezi, kuti azisamala chifukwa zindi kuthekera kuwapitisatu kuli chete mwansangansanga. Ndi mmene nkhani zaketo zinayendera pamenepa. Nkhani zake zovuta tuko basi. Of course, ma issues ngati amenewa nthawi zina amapeza zoti achitika, chifukwa tikakumbukiranso mbuyomo, mu zaka za mbuyomo, incident ngati imene inazachitikapo chako Mchinji, unapeza zoti mkulu wina wake nayenso anali msing'anga, anafika pansika kumeneko asinoto kuyamba kutulusa njoka, panga display kwa anthu kuti iye ndikatakwe, makamaka pa nkhani yokhuza ndi zisamba. After ndiyoti akutulusa njoka imeneyo ndikunyamula m'manja, kusiya pasi, kutani kutani, kusiya ikuzungulira mkhosi chani, kumapeto wake zinapeza kuti njoka imeneyo inamulumatu nayenso pamkono. Ndekuti after kumuluma anapeza zoti wagwa pansi, pameneno anthu amautenga kuthamanga naye kupita ku chipatala chachikulu cha Mchinji. Kumeneko anango asimikizira zona kuti mwabweresatu munthu wakufa. So zinthu ngati zimenezi zimachitika, sing'anga ndithu kulangidwa ndi njoka zawo kumene. Of course, kumazakhala ma narrative kuti njoka zimenezonso ena amazanena zoti sizimakhala njoka zenizeni, mangokhala zona kuti amenya masenga ena ake, ndikuti kumenyesa chidima chani, anthu kumazaona kuti ndi njoka, kulengeranso ndi anthu ena mmene amakhala akuyankhulira. Ife tikakumbukiranso bwinobwino, mbuyomo chakuLilongweko, kufupi ndi ku Lilongwe Bridge, mtawuni mmenemo, unazabweranso mkulu wina wake ndi njoka zake zochuluka kwambiri, achina cobra ndi zina zotero. Ndi ali mkati moseweresa njoka zimenezo, anaunjiriranso chigulu cha anthu, komano zinapezeka zona kuti njoka imodzi inamulumatu mkulu ameneyo. After nditi kungomuluma, anagwa pansi, anthu kumutola panepo kuthamanga naye kupita pa bottom. Kumene kuja anangosimikiza zonena kuti mkulu ameneyo wazima, ndi kuti poison anafika pena paliponse. Ndi mmene nkhani zake zimayendera. So ena amazanena zona kuti zimatheka kuti chinthu chimene chocho angokhala zona kuti ndi chisanza chabe, angomenya chidima, kumenya anthu kuti aziona ngati ndi njoka. Ndeno amapezeka zona kuti akumananso ndi akatakwe ake oziwa tu masenga, ndi amapezeka zoti chisaza chimene chocho achisandusana kukhala njoka, ndikupeza zoti yamuluma munthu. Ena amazakhala ndi ma narratives ngati amenewo. Pano potenga kuti zinthu ngati zimene zimachitika mumasenga, ndi zovuta kuti ungazikhulupirire kwenikweni, chifukwa ngasi munthu sungazione physical. Pano ndi mmene nkhani zake ena amafotokozera. So tikatenga case ya mkulu amene tikuti Steve wazima kumene kuMachinga, nkutheka kunena zona kuti amene anafika pamenepo anzakewo kapena anzake amene amamuonesa njoka amenewo, nkutheka anaona zona kuti mkulu ameneyi atha kupeza zoti wadya chaini, maso mwina wakopa makastoma ambiri, ndekuti iye mwina asapanga business chani. Kuthekanso kuti mkulu yemweyo atha kupanga zake zake pamenepo, poti nkhani zake takamba kuti zimayenda mmasenga, muzikhulupiriro. Nkutheka kuti no mwina ndi amene anatembenuzanso mzake ameneyo, ndipeza zoti njoka ameneyo nkumuluma. Zimenezo zitha kuchitika ndithudi, komano sili kuthandiza zoti mkulu ameneyo ndi amene anachita zimenezo. Kutheka wangokumana ndi tsiku lasoka kuti no akumane ndi zinthu ngati zimenezo. Of course, sing'anga zina zimakhala zona kuti ndi ma scammers, amangochita zinthu ngati zimenezi kunamiza anthu kuti amatsata mankhwala, komano chonsecho ndi ma scammers ajaso amene timakhala tikuona nthawi zambiri ali pena paliponse, even masamba mchezo kumanamizatu anthu kumeneko kuti no amabwera ndi chitaka wallet, namazayankhula kuti sendawana chani, zambirimbiri zimakhala zikuyankhulidwa. Komano ambiri amakhala zona kuti ndi ma scammers, kupusisa anthu, mauza ena obonda kuti awachulukisira ndalama, nkumapeza kuti kumapeto kwake awapera. Zinthu ngati zimenezo zimakhala zikuchitika. Of course, timatsata bwino kuti malamulo a dziko ngiranso ndi Act ya mchaka cha 1911, makamaka tikapita pa chapter 7 ndime ya 2, imafotokoza kunena zona kuti kulibe ufiti, komanso izi zazisambazisambazi, ndoto zasing'anga ndi zina zotero, constitution ya Malawi simavomereza zimenezi. Ndi mmene nkhani zaketu zimakhala zikuyendera. Ayi, mmenemo ndi mmene nkhani zake zayendera. Sizoti muli maganizo pa nkhani imeneyi, pamene tikukamba zona kuti kuMachinga sing'anga yemwe zina ake anali Steve Moyenda wakumana nazo kumeneko njoka yake yomwetu inali ya mtundu wa black mamba itamuluma pamene amachita business yake kumeneko yokhozana ndi mankhwala azisamba. Ngati maganizo amene alipo, fotokozani comment section, mulemekezanso maganizo anzathu.